Hey, my people, what's up? What's up? What's up? What's up? What's up? I dey vex. If I get gun now, I fit just shoot all worker for this Facebook. I dey vex. I dey vex. Let's say no to Owoka. Owoka, you no fear. Carry mouth dey cause my John Osagie. Owoka, go wa gbe, my guy. I dey vex. I dey vex. My people, when I call una people, share this video. Cast this video, follow air. Let's say no to Owoka. Owoka no fear. Dey cast John Osagie. Una share this video, everybody, post this video. Make sure say I get like 1,000 viewer. Everybody wey dey do this, wey dey watch this video now, begin dey share am. Begin dey share am, begin dey share am. Just make sure say we get 1,000 viewer for here. Eh? Make dem ask John Osagie say who him don No, no worry. John Osagie, Owoka. Abeg, give me that black for me, I play music. Make dem ask Owoka say who him don help as dem dey hear of John Osagie say him help. Wey dey use him mouth dey say shawo, shawo, shawo. Everything wey dey talk na shawo, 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 shawo. Give me that for me, I take play music, abeg. Call your people, call your friend, call your uncle, call your nephew. Mo call reason now. Whether Owoka reach to insult John Osagie. I wan know. I wan know. Na person send me that video. Na person send me that video. I no even watch am. Na person send me that video. Owoka, you no fear. You go dey curse John Osagie. Ha! Uwu ne, uwu ogwere na. Ha! Who send me that video, eh? Clement, na him send me that video. Na your promoter, na your guy, na your carcass. Everybody share this video, share this video. I need people online. I need people online. I need people, I need friends, I need people, brothers, mo talk. I wan go bath before, but I postpone my bath. Mona call your work and call line. Anybody wey fit call and call my line right now. Share this video, man. Share am, share am. If you be Owoka fans, no share am o. If you know say you no be Owoka fans, as I dey see you for my line so, as I dey see you so, dey share am. Ah, Mr. Paul, you share am. Mona, you dey share am. I wan talk. Owoka dey fuck up. I wan invite people. Who know say you know Owoka, make you invite am come my line now. I wan see am today. Owoka, you no fear. You carry mouth dey insult John Osagie. For what? For what? For what? I wan ask question. For what? I need Owoka online. I need Owoka online. Share this video, abeg. Share this video. Everybody wey una know say dey support Owoka, una share this video, give am. Make e dey line right now. I dey invite people and I wan talk well. I wan discuss well. I wan, Owoka, you no fear. You carry face dey insult John Osagie. Iye. Me, I fit invite people wey I wan invite. I want to invite a lot of people. So when I dey share am, dey invite people, dey put for this video, abeg. I need sharing for this video. I wan make this video hear everywhere. I wan make Owoka use me do that live video tomorrow, even sef. I wan make una tell am make use me do that live video. Make tell am say comedian AD Wise na him dey yarn. The only comedian wey dey talk joke wey e no sweet, but e dey see reality, dey talk am come out. Na him dey yarn. I just dey try. Make una invite people, abeg. Share this video. Anybody wey dey watch this video, share am. If you know say wan make God bless you. If you know say you like good things, share this video. If you know say you like good things, share this video. Share am, share am, abeg. When I just dey share am, I dey invite people. As I dey invite people, when I dey share am. Owoka no fear. E carry rotten mouth. E ashawo mouth, mouth wey don dey lick toto. Carry am take face John Osagie. Na your mate? Na your mate? You wey stay Aduro house of 20 years. You carry your mouth dey face John Osagie. Ah, my guy. Olukoro lórí gbogbo wẹ́rẹ́ sef. Ẹ mọ̀ ọ́ sí ẹ bọ́ọ̀lù ẹ, my guy. Ẹ wò ya wa kò mú ẹ bọ́ gbogbo ẹ náà. Invite everybody. Mona invite Owoka even call the Facebook. I wan see am. Make I see comment. Abeg, I need people to talk to mo really see am. Whether Owoka don reach. I dey invite everybody for my phone. Everybody, anybody wey fit invite, abeg invite am. Invite am. I need to talk. Ah, I wan go baff. Na bathroom I dey go. I just say me I just enter my message. I see the message. They send am for me. I no watch am for live. They send am for me for my message. Oh, Kenneth from Germany. Na him send am. That one wey bleach e don kill. E no dey fear. If I dey do live video, e go dey do rubbish comment put. Today, I wan make una dey with me and make my people, make we talk this matter, whether na truth. Awokan, you go tell me wetin ashawo cause for your body, wetin ashawo cause. Your mouth wey don dey rotten, wey take suck toto, wey take suck isoke toto, abi Bobrisky pikin wey don disown. Ah man, don do. Make I talk to my people. My people, what's up? How e happen? I wan go baff. I just come back from hustling. I wan go baff. I don ready. See, and I talk where I tie. For you to know say na truth, na talk where I tie. I wan go baff. Now I hear person send me message. As I check the message, na Awokan video. Na one boy from Germany, one boy wey don bleach finish, wey bleach don kill life. Na he send me that video, Kenneth. If I dey Malta Island here where I for dey talk to you so. Na Ogogoro pursue am comot for Malta Island go Germany. Na he send me that video. Na he dey post Awokan video come my line anytime. When I warn am, make he no dey post am again, say I no need am for my wall. Na he dey post Awokan work for my wall. Kenneth, na he bleach pass for the whole Germany. If una find am, una see am, I go send the picture come, una look for am. Na he send me that Awokan video. He send me finish. He still write am put say, "You see truth wey Awokan dey talk?" My people, una good evening. Abeg, make una no vex. Before I vex enter this Facebook today, I tell you, to God who made me, I no really prepare myself to do live Facebook, to do live video today. Because I no well, I dey sick a little bit, I dey sneeze every time. So I no do live video for past 3, 4 days now. And I no still prepare to do any live video today. But when I see say, I see that video wey Awokan carry him mouth wey take dey suck toto, wey take dey suck that isoke. Isoke gwana gbeye. Isoke gwana gbeye. Isoke is the best prostitute in Benin, the best ashawo in Benin. Now Awokan marry for house. You no fear. You carry your mouth dey curse John Osagie. Ambassador John Osagie. Now Awokan carry him mouth dey curse. Hey! Awokan, ashawo must stop. You no fear. You carry your dirty mouth say dey curse John Osagie. Guy, your days are numbered in the earth, man. Awokan days are seriously numbered in the earth. Who no know, make go tell am. His days are numbered and he should wait for the reply of men that will do it up. Ah, Awokan, e pain me for you. Na your coffin now I carry come out tomorrow morning for this country. I go do a live video. Your coffin, I carry am come out, take do live video. Me, I never wan mind you. You no wan mind yourself. You understand? You carry your mouth. Awokan carry him mouth take dey curse John Osagie. Awokan, you carry your rotten mouth take dey talk to John Osagie. Who you help? Wetin you help? Money wey you say go give John Osagie, we don see the route say na 200 euro na you dey collect for Facebook. Awokan, make Ogun kill you this afternoon, this evening. May you die by motor accident. May you sleep and never wake up this night, Awokan. For me to tell you say, may you sleep and never wake up, Awokan, eh? You go die. My people, make una listen. If anybody dey wey e go fit tell me the problem wey ashawo cause for Nigeria, make the person write am give me now, make I see am. Since when I don dey watch Nigeria history, I never hear one day say ashawo loot money. Ashawo never loot money for Nigeria treasure. Ashawo never loot money for Edo State treasure. Ashawo never do anything wey be say e affect government. People wey Awokan dey say dem go stop ashawo, dem go stop ashawo, come use am open live video, come use am open station for Facebook. Dem with him people, dem with him caucus, dem go open station for Facebook. Dem look am say hungry wan kill Awokan. Na dem come find that level give am, make e take dey disturb. Dey collect 200 euro, which your nyash don open. You say person, John Osagie talk say ashawo, yes. My brother and sister, there is nobody wey house go good for when e go cross that sea or cross that desert. If our house good, we no go comot for house. Talk less of come dey do ashawo. And moreover, Awokan, which company you open for this Europe where our girls wan take dey work? Which company Awokan open for this for that Germany wey you want, wey you come say make girls come dey work? Eh? Tell, give me people, somebody are calling me for there. Let me answer this call because e be like say na the Yes. Na Kenneth na him call me so. Make una listen to wetin he wan talk. Kenneth, that boy wey I dey tell you, that Clement, na him call me so. Wey send the video come for me, wey dey support Owokan. See am, na one of the producer na be this. I dey show una so make una see am. All these boys, na this one na dem dey do am. Brother and sister, brothers and sister, make una tell me wetin ashawo cost for Nigeria. Wey Owokan come say e no go let our girls come here, our boys, our men, people wey dey find small small wetin dey help their family, dey help their problem, dey help their family dey solve problem. My brothers and sisters, make una tell me wetin ashawo do Owokan. Owokan, you no fear. You carry your rotten mouth wey dey suck isoke toto, wey dey suck isoke toto. You carry am take dey call, take dey insult John Osagie. Owokan, ah, Ugwu say, my guy, you no go die well. You no go die well. You no fear. Oh, God send you, God send human being. God send human being. You know how many people Owokan don rescue? Oh boy, go use gun and knife. Na mo use na that gun and knife na we go take kill am, everything. So I don see am. We go use am kill am well well. He no go better. My people, before that idiot call me just now, because I don first warn am. I tell am say I wan use am do live Facebook that day. Me, if I wan use you do live Facebook, say I wan curse you for life. Even though you dey write me comment for here now, I no go mind you. If you want make I mind you, I go carry phone call you, ask you. You want make I use you do video? If you want, I go use you do one. Na me wan be the only person wey dey gossip person. I go still call am for phone, tell am say I don finish gossip you now now. So anybody wey I no fit tell word for in front, I no fit tell am for in back. Lie, lie, lie. Na im make am, before I insult person, I go call am, tell am say come. If you no stop, I go insult you. You understand? And na so that one be. My people, abeg, that desert and sea wey we cross, me, I cross am. Na im make me dey talk. I believe say Dangote pikin no go fit cross am. I believe say Wale Adenuga pikin no go walk pass desert. All those our governor, our president, their pikin no dey pass desert. Nigeria na our country. Nigeria na country wey be say may we all for come. We know how e dey happen pass for that country. That country, only the president wey be say even ashawo don even help us for that country, una never know. Ashawo, e don help us for that Nigeria. President wey be say e no wan comot, wey be say e wan use Nigeria turn to e own, Abacha, na ashawo kill am. If ashawo no dey exist, we for still dey under Abacha slave till today, till tomorrow. Ashawo never loot any money from our treasure for Nigeria. Ashawo never spoil anything. Ashawo never make the economic be as e be so. Ashawo don kill president wey be say e come, e no wan comot. Sani Abacha, na ashawo kill am. If no be ashawo, na say ashawo no dey exist. Ashawo for no dey. And all those governor, president, prime minister, everybody wey dey, na ashawo dem take dey relax theirself. Ashawo na help to those wey no get friend, wey no get girlfriend. For soap to not to cheap, for soap to cheap. I no suppose say ashawo good, but ashawo never cause any problem for that our Nigeria country. If you know say e get wetin ashawo don cause for you, make you talk am. Talk am make I hear. Say see wetin ashawo don do, wetin ashawo do you, wetin make you no like ashawo. Talk am make I hear. Talk am. Ah, Ugwu say, my guy, you no go die well. You no go die well. You no fear. Oh, God send you, God send human being. God send human being. You know how many people Owokan don rescue? Oh boy, go use gun and knife. Na mo use na that gun and knife na we go take kill am, everything. So I don see am. We go use am kill am well well. He no go better. My people, before that idiot call me just now, because I don first warn am. I tell am say I wan use am do live Facebook that day. Me, if I wan use you do live Facebook, say I wan curse you for life. Even though you dey write me comment for here now, I no go mind you. If you want make I mind you, I go carry phone call you, ask you. You want make I use you do video? If If you want, I go use you do am. Na me wan be the only person wey dey gossip person. I go still call am for phone, tell am say I don finish gossip you now now. So anybody wey I no fit tell word for im front, I no fit tell am for im back. Lie, lie, lie. Na im make am before I insult person, I go call am, tell am say come. If you no stop, I go insult you. You understand? And na so that one be. My people, abeg, that desert and sea wey we cross, me, I cross am. Na im make me dey talk. I believe say Dangote pikin no go fit cross am. I believe say Wale Adenuga pikin no go walk pass desert. All those our governor, our president, their pikin no dey pass desert. Nigeria na our country. Nigeria na country wey be say men we all for come. We know how e dey happen pass for that country. That country, only the president wey be say even ashawo don even help us for that country, una never know. Ashawo, e don help us for that Nigeria. President wey be say e no wan comot, wey be say e wan use Nigeria turn to e own, Abacha, na ashawo kill am. If ashawo no dey exist, we for still dey under Abacha slave till today, till tomorrow. Ashawo never loot any money from our treasure for Nigeria. Ashawo never spoil anything. Ashawo never make the economic be as e be so. Ashawo don kill president wey be say e come, e no wan comot. Sani Abacha, na ashawo kill am. If no be ashawo, na say ashawo no dey exist. Ashawo for no dey. And all those governor, president, prime minister, everybody wey dey, na ashawo dem take dey relax theirself. Ashawo na help to those wey no get friend, wey no get girlfriend. For soap to not to cheap, for soap to cheap. I no suppose say ashawo good, but ashawo never cause any problem for that our Nigeria country. If you know say e get wetin ashawo don cause for you, make you talk am. Talk am make I hear. Say see wetin ashawo don do, wetin ashawo do you, wetin make you no like ashawo. Talk am make I hear. Call your friend, call your uncle, call your nephew, mo call reason am. Whether Owokan reach to insult John Osagie, I wan know. I wan know. Na person send me that video. Na person send me that video. I no even watch am. Na person send me that video. Owokan, you no fear. You go dey curse John Osagie. Ha! Uwu ne, uwu ogwere na. Ha! Who send me that video, eh? Clement, na him send me that video. Na your promoter, na your guy, na your carcass. Everybody share this video, share this video. I need people online. I need people online. I need people, I need friends, I need people, brothers, mo talk. I wan go baff before, but I postpone my baff. Mo na call the Owokan call line. Anybody wey fit call am, call my line right now. Share this video, man. Share am, share am. If you be Owokan fans, no share am o. If you know say you no be Owokan fans, as I dey see you for my line so, as I dey see you so, dey share am. Ah, Mr. Paul, you share am. Mo na you dey share am. I wan talk. Owokan dey fuck up. I wan invite people. Who know say you know Owokan, make you invite am come my line now. I wan see am today. Owokan, you no fear. You carry mouth dey insult John Osagie. For what? For what? For what? I wan ask question. For what? I need Owokan online. I need Owokan online. Share this video, abeg. Share this video. Everybody wey una know say dey support Owokan, una share this video, give am. Make e dey line right now. I dey invite people and I wan talk well. I wan discuss well. I wan, Owokan, you no fear. You carry face dey insult John Osagie. Iye. Me, I fit invite people wey I wan invite. I want to invite a lot of people. So when I dey share am, dey invite people, dey put for this video, abeg. I need sharing for this video. I wan make this video hear everywhere. I wan make Owokan use me do that live video tomorrow even sef. I wan make una tell am make use me do that live video. Make tell am say comedian AD Wise na him dey yarn. The only comedian wey dey talk joke wey no sweet, but e dey see reality, dey talk am come out. Na him dey yarn. I just dey try. Make una invite people, abeg. Share this video. Anybody wey dey watch this video, share am. If you know say wan make God bless you. If you know say you like good things, share this video. If you know say you like good things, share this video. Share am, share am, abeg. When I just dey share am, I dey invite people. As I dey invite people, when I dey share am. Owokan no fear. E carry e rotten mouth. E ashawo mouth, mouth wey don dey lick toto, carry am take face John Osagie. Na your mate? Na your mate? You wey stay Aduro house for 20 years, you carry your mouth dey face John Osagie. Ah, my guy, uwo wele na. Ah, who send me that video, eh? Clement, na him send me that video. Na your promoter, na your guy, na your carcass. Everybody share this video, share this video. I need people online. I need people online. I need people, I need friends, I need people, brothers, make we talk. I wan go baff before, but I postpone my baff. Make una call your work and call line. Anybody wey fit call and call my line right now. Share this video, man. Share am, share am. If you be Awokan fans, no share am o. If you know say you no be Awokan fans, as I dey see you for my line so, as I dey see you so, dey share am. Ah, Mr. Paul, you don share am. Make una just dey share am. I wan talk. Awokan dey fuck up. I wan invite people. Who know say you know Awokan, make you invite am come my line now. I wan see am today. Awokan, you no fear. You carry mouth dey insult John Osagie. For what? For what? For what? I wan ask question. For what? I need Awokan online. I need Awokan online. Share this video, abeg. Share this video. Everybody wey una know say dey support Awokan, una share this video give am. Make e dey line right now. I dey invite people and I wan talk well. I wan discuss well. Awokan, you no fear. You carry face dey insult John Osagie. Ije. Me, I fit invite people wey I wan invite. I want to invite a lot of people. So make una just dey share am, dey invite people, dey put for this video, abeg. I need sharing for this video. I wan make this video hear everywhere. I wan make Awokan use me do that live video tomorrow even sef. I wan make una tell am make use me do that live video. Make tell am say comedian AD Wise na him dey yarn. The only comedian wey dey talk joke wey no sweet, but e dey see reality, dey talk am come out. Na him dey yarn. I just dey try. Make una invite people, abeg. Share this video. Anybody wey dey watch this video, share am. If you know say you wan make God bless you. If you know say you like good things, share this video. If you know say you like good things, share this video. Share am, share am, abeg. Make una just dey share am, dey invite people. As I dey invite people, make una dey share am. Awokan no fear. E carry e rotten mouth. E ashawo mouth, mouth wey don dey lick toto. Carry am take face John Osagie. Na your mate? Na your mate? You wey stay Aduro house for 20 years. You carry your mouth dey face John Osagie. Ah, my guy. Olukoro lè gbé gbogbo ẹ̀rẹ̀ fún sef. Ẹ mọ̀ ọ́ sí ẹ bọ́ọ̀lù ẹ, my guy. Ẹ wò ya wa kò mú ẹ bọ́ gbogbo ẹ̀rẹ̀ náà. Invite everybody. Make una invite Awokan even call the Facebook. I wan see am. Make I see comment. Abeg, I need people to talk to, to make we really see am. Whether Awokan don reach. I dey invite everybody. Begin dey share am, begin dey share am. Just make sure say we get 1,000 viewer for here. Eh? Make dem ask John Osagie say who him don No, no worry. Abeg, give me that black for me, I play music. Say who him don help as dem dey hear of John Osagie say him help. Wey dey use him mouth dey say shawo, shawo, shawo. Everything wey dey talk na shawo, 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 shawo. Give me that for me, I take play music, abeg. Call your people, call your friend, call your uncle, call your nephew. Make we come reason am. Whether Awokan reach to insult John Osagie. I wan know. I wan know. Na person send me that video. Na person send me that video. I no even watch am. Na person send me that video. Awokan, you no fear. You go dey curse John Osagie. Ha! Uwu ne, uwu ogwere na. Ha! Who send me that video, eh? Clement, na him send me that video. Na your promoter, na your guy, na your carcass. Everybody share this video, share this video. I need people online. I need people online. I need people, I need friends, I need people, brothers, make we talk. I wan go baff before, but I postpone my baff. Make una call your work and call line. Anybody wey fit call and call my line right now. Share this video, man. Share am, share am. If you be Awokan fans, no share am o. If you know say you no be Awokan fans, as I dey see you for my line so, as I dey see you so, dey share am. Ah, Mr. Paul, you share am. Make una just dey share am. I wan talk. Awokan dey fuck up. I wan invite people. Who know say you know Awokan, make you invite am come my line now. I wan see am today. Owokan, you no fear. You carry mouth dey insult John Osagie. For what? For what? For what? I wan ask question. For what? I need Owokan online. I need Owokan online. Share this video, abeg. Share this video. Everybody wey una know say dey support Owokan, una share this video give am. Make e dey line right now. I dey invite people and I wan talk well. I wan discuss well. I wan, Owokan, you no fear. You carry face dey insult John Osagie. Ige. Make I first invite people wey I wan invite. I want to invite a lot of people. So make una just dey share am, dey invite people, dey put for this video, abeg. I need sharing for this video. I wan make this video hear everywhere. I wan make Owokan use me do that live video tomorrow even sef. I wan make una tell am make use me do that live video. Make tell am say comedian AD Wise na him dey yarn. The only comedian wey dey talk joke wey e no sweet, but e dey see reality, dey talk am come out. Na him dey yarn. I just dey try. Make una invite people, abeg. Share this video. Anybody wey dey watch this video, share am. If you know say you wan make God bless you. If you know say you like good things, share this video.